ini keyboard anak saya. Karena pemakaiannya dan terjatuh, akhirnya rusak, retak di bagian sininya. Tapi sebagai fungsi masih bisa digunakan. Akhirnya saya mencari akal menggunakan lem ini. Lem ini dikatakan bisa untuk melem semua yang berhubungan dengan plastik dan lain sebagainya. Jadinya kita coba. Ini bagusnya dia ada penutupnya dan corongnya, jadi nggak bakal kesulitan untuk membuka tutup yang hijau ini. Akhirnya tersambung walaupun masih ada bekas-bekasnya. Untuk pembelian bisa lihat di caption.